piso football kepathu aning hangpi. Langherang 68 aphong kechok amahang kethek arni ketalon pon. Kardom, Birta Live pen neli birta thanbangpi Sami Suhena Timungpi, non birta angton pen arjupanik tha. Duarbagori MAC constituency arlo Deithor Bapuram Singnar arong amekar Gulson Tisso pen Purobi Beypi asopo Anglongso Tisso ke arta ningkan 80 an pen sita football kepathu aning hangpi Holistic Angkor English School alongsi non amat charlibom. Sita akhi adat kadure thekthek. Lasi local MAC mate KAAC EM Richard Tokbi pen kerap kepajir ponji aphan Anglongso Tisso ahem asor pen chiningri pon. Hanboka pen Birta Live apherangke Robinson Killing report. To aphrangsi Birta Live kelang arat atum aphan kardom pipajirlo. Jo non neli ladak Tusohem si do ho, Tusohem mane ladak Deithor Police Station under, Ronglangse Bapuram Singnar arong si do. Non neli nangkahumri ke labangso, amen pumyong te Anglongso Tisso. La alangli ke bihek pen ta ekdom ajakong thepik lapen lapu ekdom la WWE atum a-system si la alangli kaike setame vibom pusi pu lapen neli mata theklonglo, la pok along tame la six pack an anta do. Lasi puthot la netum pen le arjuthunang, bihek pen tong ingtang plut ne, ma non tong kangtang ne, lasi alangliphan, alanglitum aphan le arjunang. To ne aphrangsi nelitum Birta Live ahin pen kardom pipajirlo. Kardom, nanglitum nangkahumri apot ta chorolo. Lapen ke Birta Live kelang arat atum aphan ta chorolo. Tangte neli isi ethe nang-arjulang, ethe alam. La nangli hem oso lo ke di? Te nangli hem oso lo bang an iklo? La inutvet lang. La inutvet lang di. Tangte la Anglongso Tisso pu ke la ekdom pini ne kivi, ekdom a-body chepaklang, pini ne ke bihek pen ta lapuson ingtang lun ma, tangte non nanglitum la thedet si, la penang an arta pensi lapuson kivi vilo, than pachini. Oh, labang bihek pen ta oso ke chepangtang, chepangtang o he, setame non kethe ahut abang ke oso aning hang-o pi a lason kechepangtang, a-body ahai chepaklang lason bihek pen ta thek ser pi a. La akeng dam ahut pen he. Kalang di, akeng dam ahut pen tame ingtang lun di. Oh, ingtang lun. Anke la thelo la ningkan 3 4 pen ke he. Amethang si thekdet pi a lo la body chepaklang ahai ta. Thekdet pi a lo. Aning hang-o. Tangte la Amlong ke arta ke ningkan an iklo? Arta ke ningkan 80 lo. Ningkan 80 lo di, ante kaporhi ke ko-an iklo ne? Kaporhi ke class 2 lo pene. Class 2 lo di, ante konat school si kedun iklo? Dak rong Angkor School, Holistic Angkor English School lo. Kalang di. Tangte nanglitum amen chethan ikji ma? Oh, neli men ke Sangpi Purobi Beypi. Nangli hem asor amen? Neli hem asor amen ke Gulson Tisso. Kalang di. Tangte la alangli labangso ke ante lapuson ok chepangtang, la body chepatang, chepaklang bom ahut le mane a-ok rengno pedet pedat lapuson do ma? A-ok rengno mane a-ok rengno ke ave setame laso oso akeso ke do. Mane bihek pen ta, bihek ako akeng kedam kacharli ahut ke nelitum chinine he. Laso oso keso, keso do pu chini, akeng kedam ingtang telang bon, lasonsi pubom lo he. Ingni verlo pote memen thur thekthedet titi. Lason ja akeso do a-oso he. Non anta lason lang keso abang ke he. Akeng sopik ya, akeng lapen ke ari ta sop ya. Te la nanglitum lahai a-body chepaklang pini ne along nanglitum support dun ma? Oh, support dun, a-oso ta ning hang-o mati. A-oso ta ning hang-o lo, lasi support dun lo. Ajat ason ta mahang kethek arni talon ponsi ning arong chipi ponpon. Sonsi pini NKBA arlo mondoli Langherang Baptist Church ningkan 89 kechok arni talon pon. Bangso arni Arnam aphan kipi mate kero kipi ason ta pipo. Bangso karcho amei chengche angko mondoli alama Pastor Hemai Rongphar pensi ingthur pon. Lapen aphi karcho amei chengpon mei along chepahemphu pon lake Pastor Hemai Rongphar pensi mei chari pon. Mei esek ahirjume kedoji aphan Deacon Joysing Rongpi pen Arnam ahirjume hangpon. Lapen mei along Arnam alam Assistant Pastor Thong Teron pensi thanpon lapen mondoli along kedamtang mate mondoli ke-e cheng atum alam Titus Ingti pensi porhipon. Phuloni pen Pinchong Rongpi, Birta Live.